ไปทมอเป็นมวยอ่อนพาราตะจอยคือเตะไอบ้องไปเหยียบแป๊กมาแป๊กช่วยคืนนี่นะแกช่วยคืนนี่มองซะอ่ะโอ้นเอ้ยบ้องช่วยบ้องช่วยบ้องช่วยตาย้อมช่วยจัดยืดได้นั่งเป๊ะชาบอ๋อกำลังใจตังจ้องอ่ะใจตังจ้องอ่ะนอกนั้นลายน้ำทมอมาใหญ่ลายน้ำทมอจอยน้ำแมวน้ำน้ำเต้นเต้นใหญ่เต้นอัดเต้นน้ำใหญ่เหม็นหายรวยมอดได้มาได้ก่อนนกกระดานอัดนักไอ้นักไอ้ช่วยช่วยคะแนนช่วยคะแนนบอกไม่นักไอ้บอกไม่นักไอ้ช่วยไอ้ช่วยน้ำโจจัดได้เลื่อนไปโอเคโอเคอินนี่สุดเลยอินนี่ไม่มาเลยไปนะกระตารนเฮ้ยสลับเออสลับหน้าสลับหน้าสลับปีกรอบเฮ้ยสลับปีกรอบสีหายเถอะมันดังจำเอออาโกนมาอย่ามองตัดติ้งกับว้าได้ sorry ใหญ่เต้เบย์เต้คนเยอะไงได้เยอะมาดังอ่ะท่าตั้งปีนยมปกที่มายมตายปังเกงบระเบียบจังชินเน่จังใจอย่างที่ยังดังอ่ะท่านเนี่ยติ๊กต็อกมาจะหนุ่มนะปัดกัดโตอ่ะวีดีโอจังบังสนับนี่สนับเจนทำไมอ่ะเดี๋ยวนักติดตั้งจ้ะนักบังเนี่ยปัดกัดโตอ่ะวีดีโอติ๊กต็อกนี่ยมบังนี่ยมเนี่ยบังเนี่ยนี่ยมนั่งเนี่ยบังเนี่ยบุกทีมงอป่ะเดี๋ยวใส่กว่าบุกไว้ปัดกัดโตวีดีโอยมนี่จะละติ๊กต็อกเจยมหลังป้าเว้ยหาโยมนั่งเล่นเท้าเตี้ยบังเนี่ยบุกทีมที่ยังไปคลายจ้ะติ๊กต็อกนั่งจังจู้เนี่ยโอ้โหดิซอดิซอมามาติดอยากไปกว่าลอยแต่อันนี้สนับอัดเจ้าขวามันโอ้อันนี้เปิดกดสนับได้เปิดกดสนับได้โอ้อาจจะมาเจนสกรีนมาดังไงตามจะรู้ล้างดื้อเอาอ่อนมากรอบดังลอยดังลอยแล้วปั้งอันนั้นปั้งมากรอบโจทาเฟ่จัดบังนั่งเวไปเจนชื่อดับบังถมนะเฮ้ไปขมางงอปันเลยติดตั้งติดบัตรกระแตไม่บอมบัตรกระแตนั่งดอยอาเลยโอนดอยอาเลยวอกบังกับเรื่องสนับจิ้งไม่มวยมาเอชมบัตรมาจรกบังขยมจังเบาเนี่ยบุกทิมจราดองให้จ้าใหญ่แทบป้องมันได้แต่ปั้งเนี่ยบุกทิมเต้ลูกตาแต่ป้องใหญ่ทำป้องมันบุกให้อย่างนั้นมันป้องปั้งด้วยกับท่าซอกๆไอ้ป้องแต่ปั้งเก็บป้องงี้ปั้งเต้เลือดเตี้ยนี่เลือดเตี้ยบอกเลือดเตี้ยเลือดเตี้ยนั่นเลือดเตี้ยนั่นบอกมาเป็นจังแต่แม่ร้อมถากับเลือดนี่ตังแมนมาขอแมนงอบนะลูกเวียตายจ้ะเวียแมนตังมันจวบนะเออเก็บบุกทิมด้าบังก็เถอะ
đâu a môi mờ chăm vẹt thoàn một đầu จะน้ำก้อนบองน้ำก้อนเดี๋ยวบองโอ้โหเราในมือนี่ของเราเป็นอะไรบุ๊สเราจะไปจะบองอินเทอร์เน็ตยังสโลว์ เดี๋ยวอันน่าบังเอาไว้ไปทิมเซ่เนี่ยบังไปกระไรเนี่ยไปนั่นเนี่ยบังไปกระไร Tìm xe con thích chơi. Ô nó lại tên học máy nha. Ôi bông ơi, mời được bánh nó bông. Ôi mơ xe. Hello ma, mày prr ai mà phải internet nhưng slow á. Ô tên nó có miền mà được đáy nó. Dạ là phải học máy nhạc lâu. Học máy nhảy nhảy mấy ôn. Là chạy máy cho robot mà. Rồi khá nát này anh đi kê vậy. À khá nóc đi kê đây nổi. Ui nhóm bế nhá này. Ui trời mà trời mà. Ngọc trời mà. Ở đây nhóm xong căn snap nó sẵn hay bà. Lọc đi. Lọc nó chăm lên thì lên dần. Bạn nóc đi ai đây nè nè bạn nè. Nè ai đây. Đâu rồi đâu. Mình cũng bay không? Bạn nó đi ai thế chẳng? Nè nhảy pin tập pin đấy à. Ở sân nè. Ở đây banh nè, banh sân nè, banh chẳng banh. Ủa lúc đi ai tiền. Bốc thêm, ờ banh thêm. Banh thêm cho lại cho láng bốc thêm tiền. Trời cái ta miên effect à. Cái ta miên ấy nè, để cái ta vậy thì cái extra backpack capacity nè. Thì xây bà xuất đây thì xây. Trời. Trời nè sao nè. Trời cái lại đi đố à. Hỏi cho trên chai đây nè bắt. Sẽ là bắt thôi anh ơi. Trên chai đây nè bị nè mau ấy nè. Ôi chơi này lại nè, ơ là tui cho tiền, ơ, à, chơi, hả, ấm mày tiền, bố nên đi ta. Oh my god, wow. Thật lắm, nó quay ai là hồn. Trên chạy đây nè, chứ coi. Ồ, lỗi mẹ, lỗi mẹ. Hello, say sky, bà sao say say sky, bóng clock clock, bóng clock clock clock. Tham đứng lấy nó mấy cơn. Alo, cặp lưng là anh mơ khơi bị cái hai thằng say kíp ở bột á, bột say nè khi nhảy nhảy này. Để make berserker nè. Ý đi mà. Vol vol là. Đây dưới chung môn lớn เนี่ยโดนหลุดไปหมดอ่ะก็ตามมาไฟสตาร์โปรเพคได้บ่าบ่าวอัปเดตออดบานเสร็จนะบ่าเออจะโจ้ក្នុង pro black boy và sắp đây dạ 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 ไอ้นะหลังปวดแม่เราไม่ชอบไปแล้วไอ้ไอ้มาจ้ะ
tao ăn ráp thì ai cái đứa kia đấy à. Ở đây bốc thêm cửa thân ạ mèn. Chụp bốc ấy nè, chụp bốc ấy. Bắt môn là hai. Tích tật thơ video cắt to ấy nè. Đấy chút lọc tam TikTok tiết tệ. Rốt mau cúi ngơ bê bóng bánh. Công kho công tha bóng kho bà bóng đăng đề. Trời hụt rang cả đánh lôi mày. Hello Ita. Hello Ita. Cho kẻ man nè. Hình thao ở iPod ID ấy. Lấy chạy khó tiền. Cho ớt thề. Mên thề mà update tới chiếc bàn. Ô hô hô. Ô hô. Ô hô hô. Kèm ếp xe via vài nè cột. Tôi bây update cho cho. Update xếp cho vi ớt vài chứ. Chưa cho sân ra. Thầy có hỏi mà. Ai cái ôn. Ờ bóng xong đấu sport đấy bơ. Pi vệ ai ôn. Pi vệ ai bye bye sân này. Hả ta mỗi sân. Đi không khơi ba game mà hả chỗ. Dạ lại giúp một lẽ. Giúp một lẽ vào game trong update đó bốn bốn này. Thêm cơ thông mây bà. Sở bà muối. Sở buôn. Mà rồi cốt bà. Bọt mấy. Bọt. Bọt. Chào mời đọc. Đọc sai. Đọc mà. Hello, nhóm lê ạc ca tê ba mời chào ơn. Bé đông smart snap và xuất đấy. Bóng snack game chê phi. Thầm có tay không có vọt mà. Có miễn sức bác quật thầy. Khe khe bói ba ích cơ và xuất đấy. Xong lên đài và xong lên đài. Nè nà bốc thêm banh. Mạch banh bóng ạc đăng ấy. Thầy trầm khăn bóng bốc thêm kê bóng để banh kê thế ơn. Bởi bóng banh, banh chả lõm mình, banh chả lõm thì ai nâng mình. Tại bởi nè TikTok khác quạt trăng tròn chứ. Số bởi quạt thư video trên mau phliêu bạc. Quạt ba chê cắt video nè banh. Mình mến bóng nè banh phóng rồi quạt mà chê bóng mà. Nên giờ quạt thao bóng lên thọc tiếp á. Nên bóng banh, banh quạt. Dù dù tớ vừa lên tớ đang khó thở ở hai năng à. Chê tẩn chắc nha, bánh chê thật. Bánh chê kê lây ao mình ban mà. Bẹ khó khó lên là hốt. Ô khó khó lên lên bì bày đo này. Chẳng hơi tê bóng lên ai châu à. Bạn chẳng nắm chú mùa. Khơi bạn chẳng nắm chú mùa châu mà mấy nó hợp lực. Mẹ đóm xích thêm cả đô đây nè. Mẹ đóm xích thêm cả đô đây nè. Bạn hiện. Bạn hiện hiện của bà ô chứ môn. Battle Royale. Bạn thả bà ấy cho để thả vì vì ở sư. Là ô. Hello ba hand say ha ba sus day ba hầu vết nào hello ta dừng bằng nhọc lang thì chân chụp bốc thêm mana bốc ba bốc thêm thì chân bộ tạc ca na bốc thêm bị trở ngọc chân mỏng trở với ở đằng này ai bánh ở kia kế bánh nha ba rôm sâu đằng là kia ai bánh tạc kia ai bình tạc bình đây bò cho bò ai bình nâng chị tạp ác em. Bạn sao hào chú chạp. Kếp đấy được sao. Không có ảnh được anh em. Này cái này. Kê này đây. Ôi à ta nó tê lại có khô. Khô lúc cho nó không tê. Ơi ai đây anh mạnh kia là bằng luật quá. Ôi ơi, vì ta bất. Cho để ta chạy cái đấy nhớ. Nhưng bánh có thăng vì lô sẽ nhá ngọp. Vì lô sẽ nhá đách. Ôi, đó bê nhóm khắp vừa lấy. Vừa lấy có cháu ra cái bánh mỏ. Có đây. Cái đấy nhớ, cái đấy nhớ. Do linh, do vậy là nhóm vậy à. Nó chỉ có là hà mô hử áo ổn. Sao môi trong khói này chiếc đấy. Thơ mà không ngọp vậy. Độ bánh kia vừa. Tớ. Họ đặt máu tiền thì làm ơi. Ui lỗ. Mai ơi đi ca chứ. Thôi thằng cô rồi. Ok.
Giờ mà cho lên đi. Giờ mà cho lên. Ta có kho bóng xong mà slot đây, xong mà slot đây. Có kho bài bài ở này lên phía đó này. Bơm rồi mày. Ta sổ bộ mối 5, 5, 4 rồi vậy. Cũng ngang phênh đài mau tê. Miệt tê tạm lê chở. Su su bởi chú. Đài mau. Dạ mê gì nó. Bóng mạnh snap bay crop, ok. Số mày thay lên rồi. Bóng mạnh snap bay crop nâng toàn sao chơi lên. Chạm hiện lên viên nó không trending số bố sân. Vô tập banh kê nhảy ắt tôi chế lấy nó ngọp là hồi là xong môn mới xử. Chả logo nó ngọp nâng về ngọp. Về lột màu bê nè, lột màu bê nhưng mạnh cái này là xa mộng. Hello, hai bỏ ngáo lê nhảy. Chẳng vẽ nó sẵn à. Bóng nhầm cho lẹp ca chẳng bóng ăn đăng mai ổn. Bóng khẽ ấy xa ăn mai ổn chẳng. Battle Royale, battle in style. Không ai clean mà không ai clean. Hello, ok. Bong hai bong ao lên, sbai sao yo, chăm tích mà một vẽ năng tiết sẵn là lên buổi phên phên. Nó sẽ lắng chạp ta lơ. Nó còn trả tập ram star brother. Ồ, nhóm này là bản án xí pè kê ta. Bèn lọ nè, xí pè kê ta. Ôi, bóng pra bóng bốc thêm tê. Mày bắn nó bốc thêm tê chân à con. Bóng xong ta mặt đáy ấy ta, lấy bóng bốc thêm trăm mặt đáy bị đáy khỏi sân à, lấy bóng cho môn sân. Bóng cho, bóng xong cho môn mặt đáy sân á, xong ta mặt đáy bị đáy ấy mày nở, bốc thêm năng xoa sân. Rồi xa, ở toàn man môn môi. Toàn bốc. Toàn bốc chăm bóng man môn mặt đáy sân. Nan mơ chú hai sọc khá bà ú bạn mục chỉ du khai cho năm năm màu hai. Rồi bố tên nam bát bát. Rồi bố tên nam bát. Bọn trong máy sắp bay khổ đai ta chạm mơ sau ní sần lời dương lên số buộc. Toàn liền gặp đơn ai dương toàn sẽ chạy về. Chạm mơ mấy cái mấy sần.